Dokke ami ekko jonna jebong. Accha, tumi, oi, tumi siyot hi gorotte? Tumi siyot hi goror hode? Belok, ami ekko jonna jebong. Ibe olode ta nam Changma ole, ta nam Samsu, Bangalo nam. Pichiri ase nana ne goji aro. Musulman na Samsu, Samsu. Sangma, Sakma. Sangatton bujje ma Sangma. Belok ami aro ekkan jonna jenni, tobe bahut durot. Ari ari bore noi je. Ami olonge je pahari ole olode ami ekkana iya birikke muro muri ekkana hom guri do. Bhai beradar gorobe bore milinei ami 15-16 jon icche ekkena jonnan sebong bilinei. Iyen bekkun. Tobe already olode se jonnan manuj agon mone gorongor mui. Siyot manuj agon sombhoboto. Ibe mohur, mohur bo na ibe? Na jano. Noi. Kujukula? Ha, lo lama de. Kujukula? Na, na, ibe mohur bo na de bela. Jibe tomar deyan sibe noi de. Ibe sibe noi. Mara dore jalo, ibe mohur bo na re. Mohur bo na luccho. Te mile di mile. Mile, ibe ni mile nai. Ibe ni mile nai. Pile, pile. Mile nai. Ara jiyon noi. Ena menjor nan. Mata unne guri bongol. Ebe uguredi hi age hijeni bela. Iyot balukkun manuj agon. Mui ekka help gorongotte oi. Tullonge. Ale lekkene already 2 liter hajini jiyon noi. Na? Belok, ei gaccho loi ekkena, ei gaccho ekka sode belok. Ei gaccho olode hi hor hobor? Ei ekke. Ei gaccho structure-an olode edikke, ei edikke. Ei edikke. Edikke. Ei lok. Korlasuri Jubo Dol. Iyen olode ekdin bile Bangladesh olode jatiyo dol helebak oyon.